Prince ore bóle mui attack goittám. Hóde superstar, hóde maiyafuain loi gúrer, egin dórmor kilaf. Toi Prince yó gúrer maiyafuain loi, nenda nenda maiyafuain loi gúrer, egin ugin, egin ugin. Egin to, assalamu alaikum, mor bái, mui ekkán clear gorí diyum. Mui honikka de hono TikTok or mazé attack gorí video on de gin ham mui no gorom. Insán uggúa zodi mor loge mess up goródde tákile, mui tar loge wabes mess up goijjum de, to bade mui uri uri marom. Mor adot egan, mui America mazé zero hatti bugune hoi fare, mor baf maiye hoi fare, bái boindi hoi fare, farar mohólor maincé bout hoi fare, foidda ókkole hoi fare, mor loi beci gorom de, tara mor loi bijje, mui agotte gale hom, no funile ate hom. Egan mor style. Toi bade ere uitare itare attack goríballa more beci maincé hon hóde Prince ore bóle mui attack goittám. Prince ore kiyólla mui attack goittám more hosai. Reason ki Prince ore attack goríbar? Hóde itare mui support goijjí starting lóti, añí itare support gorat tákiyum. Añí itare kiyólla attack goittám? Añáttu attack goríbar mani no bone. Te itare attack goríbar reason fusa goille kiyólla attack gorí hóde fusa goille more reason dahá de. Hóde superstar, hóde maiyafuain loi gúrer, egin dórmor kilaf. Toi Prince yó gúrer maiyafuain loi, nenda nenda maiyafuain loi gúrer, egin ugin, egin ugin. Egin tuáñra Prince or life ot uçé de táim ore, ha, ha, ha gorí Prince ore hoó, egin more no hois. Mottún fusar no goríc. Insán beggúnottún zar zar system different different. Prince hono ustad no, Prince hono alem no, ete honodin no hóde añí alem, añí ustad no hoó, ete maincóre advice gorí de, duniya bidá há de, duniya knowledge dahá de. Tuáñrare hono ete duniya akérator lasa sorar de no, duniya lasa sorar de. Tuáñrare honodin dawot diye na, ete dawot no, ete dawotor ham no gorí de, ete duniyar knowledge de de, ete duniyar study goijjé de Prince. Toi bade tuáñra itare hoó gom no lage, se sekan tare hoó, mora ta, tare mani talla video banaiballa, egin no, hell no. Hodún maincé hóde ki ete maiyafuain loi bire, egin, ugin, egin, egin. Tare are buzai egin, tare buzai, more no buzais. More buzaile eginor hono logic no bonibo, hono mani no bonibo, ar itare añí foran zaile attack no goijjum. Tin, añí somda ara kom uggúa age aiballa. Mo tare eddur hoiyum de, tui eddur tokkar mazé nuribi de, uran no tákibi de, yalla ki sarar Rohingya uggúa president kólaiye Malaysia mazé time mazé, tare uri diye moraiye. Toi toré uri dibo de, eddur tokkar mazé nuris, uriballa kucíc no goris, bedec zai faijjos óile, zeddur mone hoó eddur uri zagói, bedec gori óile tui opportunity fai felabi, ar tui visit fai zabi goi. Malaysia mazé tottú hon lamba time asé, mor yalla ki tui zeddur tokkar mazé opportunity faiyos, tui yó hoi faros, tui aró bout fuain ókkol endilla opportunity Rohingyar fuain faiyé de asé, mor beci fuain de no dahá, ar uggúa maincór uore attack aibo, hodún maincé ma bafore galali gorí de dóra. Ehón Prince egin forbat no goros. Good hotá, iba uggúa real motivation. Egin forbat goille hono age ai no faribi. Mor tor demak ot ekkán sisi yalla ki Prince, make sure maincé tore wabes tor zoriya añárar koumor sisai attack aiyé de, giyai de tui buzó fua, tui buzibálla kucíc goribi, tor zoriya añárar koumor uore ekkán effect aibo de endilla ham tui no goribi. Tui zodi gorot de tákile mora ekkore beggúne attack goriba de. Añárar koumor uore uggúa hotá ait fare egan tui hoi faros, tui intelligent fua. Think yourself, take care brother, and go forward. My support always with you.